Mis queridos muchachos, en el inmenso y maravilloso juego del escultismo, formar una patrulla no es simplemente agrupar a unos cuantos jóvenes, es forjar una verdadera hermandad inquebrantable. Para afirmar vuestra propia individualidad, espíritu e independencia, cada patrulla debe adoptar como emblema o tótem el nombre de un animal o ave, preferiblemente de vuestra propia región. La elección de vuestro animal de patrulla no es un asunto trivial ni un simple juego de nombres. Debéis elegir animales con cuyas virtudes os sintáis profundamente identificados y cuya noble conducta os comprometáis a imitar. Una vez elegido, es fundamental que todo scout conozca a fondo la historia natural de su animal protector. Debéis estudiar cuáles son sus hábitos, cómo consigue su alimento y de qué manera se defiende en la vida salvaje. Podéis mirar a la naturaleza y elegir entre muchos nobles animales que os servirán de inspiración. El lobo, por ejemplo, representa la perseverancia inagotable, la capacidad de enseñanza y el fabuloso trabajo en equipo, portando siempre los colores amarillo y negro. El león encarna el valor indomable, la inmensa fuerza y la nobleza, marchando bajo los colores amarillo y rojo. Si preferís destacar por vuestra vigilancia, vuestra agudeza visual y vuestro ingenio, podéis ser las águilas, identificándoos con el verde y el negro. O quizá admiréis la astucia, la diplomacia y la asombrosa adaptabilidad del zorro con sus colores amarillo y verde. También tenéis la enorme fuerza protectora y la intuición del oso marrón y negro, la laboriosidad, ingeniería y previsión del cástor azul y amarillo, o la profunda sabiduría y aguda observación del búho azul. Una vez que hayáis adoptado a vuestro animal, cada uno de vosotros debe aprender a imitar a la perfección su llamado o grito. El grito de patrulla es vuestra manifestación sonora de unidad y os servirá de seña secreta para comunicaros con vuestros hermanos cuando estéis ocultos en el bosque o en medio de la oscuridad de la noche. Pero grabad bien esta estricta regla en vuestra memoria. Ningún scout tiene permitido imitar o usar el llamado de una patrulla que no sea la suya. Como símbolo supremo de vuestro honor, llevaréis con inmenso orgullo el banderín de patrulla, sujeto siempre al bordón de vuestro guía. Este banderín debe llevar cosida o dibujada la silueta de vuestro animal tótem en ambos lados, y todos los miembros tienen el deber sagrado de defender su honor mediante una conducta ejemplar y valerosa. Además, llevaréis en el hombro izquierdo 2 pequeñas cintas con los colores exactos de vuestro animal, para que el mundo sepa a qué noble grupo pertenecéis. Finalmente, en vuestras emocionantes aventuras de rastreo, cuando tengáis que dejar señales de pista en el polvo o la tierra para que otros las lean, debéis acostumbraros a dibujar la cabeza del animal de vuestra patrulla a modo de firma. Así, si dejáis una indicación de peligro o el camino correcto, vuestros hermanos sabrán exactamente qué patrulla ha pasado por allí y ha dejado el mensaje. Reunid a vuestro consejo de patrulla, mis jóvenes amigos, elegid sabiamente a vuestro animal y dejad que sus mejores cualidades os guíen para ser siempre fuertes, astutos y verdaderos caballeros de los bosques. Adelante y buena caza.